Sami tere nasang tu daya. Bisa apa? Bisa apa te? Ya, nama nggak bisa, bisa apa? Melo mo, melo mo. Dako pa, dako pa. Melo ka. Kayo. Ya, kau melo, melo itu. Melo, melo. Melo, melo. Melo. Oke. Melo, oh, oh. Bisa mereka. Oke. Ata, ena lagi sema, kira di talo. Di talo, lagi sema. Sema kira di talo, lagi sema. Talo. Aku era malena kita tambe kena. Kita, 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 kita. Anu apa, eh? Ayo, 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 ayo. Oke, kamu itu. Kita mau dia tu. Nah, kene kelang salo. Asalan, asalan deh. Ditiro mo kepala. Ditiro mo ka. Angkat, angkat. Ini mana ke disau ki buda la santa. Ya memang ke disau ki buda la santa. Kurang angkat dai, kurang angkat dong dai. Kendek, kendek salo. Makasih, salo. Eh, kita main deh. Weh, aku main balikan. Ah, hotel si Balian no. Anu, iya, iya, deh, kuncinya. Belum mau, belum. Angkai dulu, angkai dulu, angkai. Mengaku bang, kumpul sau kumi. Oke, bisa, bisa. Semba, Leporaya. Eh, kulit cewek, kulit cewek pulang kami. Eh, bukan selak dong itu mah. Woi, kamu ambil itu. Ayo, lagi na mati. Sasaran dia mati. Tapi kenapa di kandang-kandang tap dah. Nah, weh, opo ngene? Tae, tae, pa. Takalena bayang. Angka bisa apa? Weh, jangan masuk belena. Kenapa, kenapa tamaring yang mampu? Oh, kepala tepung deh. Oh, Niko, Niko. Oh, Niko. Ayo. Oke, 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 oke. Enna disorong sao, sito suku baba. Oh, kemana? Mulai pekan. Iya to, parang laku. Ayo, betul kan, eh? Ada yang tala masak kapo apa sama ibu. Yo, apa pula pa naman kamu? Ah, pero ibarat to tadi, aku tadi amo na kung kapora tong. Tama sasama eh. Ay. Ada jo, ada mo. Ya mura, kon ni ta. Ada ko duka. Jadi mana ko lagi mo? Sarnipa. Mande ki dolo. Mande dolo, eh. Jam pira mora, bita kalena? Dia kitok mande sola, le. Weh, ada pale orang anu datang. Iya, orang Kalomanu. Orang Kalo. Kalomanu, kubawa terong bapakna dako. Kamale sola jo. Kamale sola datang, le. Tondon to. Ele. Kamu ke datang? Ele. Oke, malin dulu. Sama siapa ke datang? Ko sama papaku. Oh. Ko datang na sama papaku. Wih. Kamale na tolo papaku aku nala. Male na bawan na tedong. Apa bawan kampung? Kasih na nanti. Kama sola mbena to. Kasih na nanti tu terong bule di sana le. Na undi ba mbena nulai. Ah, undi ba sola mo anu na yan seniko dolo. Oh. Ah, kutani ko. Piram se. Ina, apa mo? Terong bangkum ko. Nde kita kumande kita le. Apa yang pemilong yang pa tande te kumande dako le. Iya, mangka le pare taun dolo. Andi Kason. Andi Kason, Mang, to. Andi Odang. Andi Odang. Andi Asep. Apa ada pada kamu? Apa ada kamu? Oh, angka le. Angka to. Itu kepanjangannya angka Andi Kason. Oh, iya, itu rencana mikir, nah, di sisi itu. Tadi juga tengah ketemu lalu. Angka, angka berani yang dikasih juasu. Yo. Aku naik nari ropok itu dia. Pokok tu rame ah. Pun. Eh, mana kau kapo ting? Anak mana dia, ada dia. Koe manasang, koe mai. Sampai dolo. Ah, kampai mi, tak apa piring. Ai, piring mai, Wiwi. Piring. Salah. Milik. Manre dolo, mane majama-jama. Tampo, bue. Pendaran bang. Iko nake. Digenong ki Putu. Pak Putu, guys. Terima kasih, Mece. Oke. Oh. Tabe bisa berapa dulu itu mantaro. Tak mande. Ini susi ke tentara. Ya, ta rapa dolo, ta mane pasikalamai batang kaleta te kande, maikomi ta massambayang, ta massambayang. Kitiro maleso Puang tu diona pa'tunduammi tama katuoanki kami massola nasang. Mianta marampa'kan o Puang umposare tu diona pengkarangan lan te nanginan. Nakipatongan kumua sitarru'napa inde pengkarangan kamu Puang la tontong la untunduikan sia tontong pasalama'kan massola nasang. Dolo kimane umpatarru'i tu diona pengkarangan o Puang, la ungkamayaikan batang kaleki ullendu'i kande sia uai. Kamu Puang la umpassakke dikua dennopa na tontong umpamatoto'kan sola nasang. Torona lan limanna keluarga la tontong la mipassakke. Lima-lima tu umposare tu diona kande iate o Puang la mipassakke duka bang lan lu katuoanna. Kapuduran diona kande la tontong la mitadoi o Puang. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kima'kurre sumanga' mati' kalemi. Amin. Oke, salama' kumande. Cuma naik aido mukena, mukena. Anu. Ini dukba, ini bobo. Bagian perputuranmu. Iya, betul. Tapa putung doyo. Dia mau kita. Doyo, itu doyo. Ballo lagi, Indo. Oke. Tua, barbur. Sementara dalam perjalanan. Tabe'. Anu, setengah bangun. Eh, Kanda, makan.